no se caiga, que no se caiga. Buenas chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video. Hoy vamos a jugar Teardown. Como estéis, así que vamos a empezar con el video y hoy les enseñaré cómo construir un Monster Truck. Bueno, empecemos. Acá es el fondo de pantalla. Es un juego, yo les recomiendo este juego porque es buenísimo. Advertencia, eso que me importa. Lo primero que tienen que hacer es buscar en el catálogo de mods. Van a filtro y tienen que usar herramientas. Bueno, entre estas van a tener que usar el soldador. Dice, solda dos objetos entre sí, quita las soldaduras agarrándolas. Bueno, cuando activen este mod, van directo a cualquier mapa. Para mí el mejor es Villa Gordon. Así que van a cargar. Esperan un poco. Y acaba de ser la construcción. A ver. Aunque tengo varios mods agregados. Bueno, voy a usar el camión para llegar más rápido porque es mi vehículo favorito. Como por ejemplo van a usar este. Pero bueno, hay un problema. Tienen que spawnearlo desde arriba. No tienen que hacer así, solamente una pavada que estoy haciendo yo. Bueno, ahí lo dejamos. O sea, primero lo que tienen que hacer es elegir el vehículo. Por ejemplo, yo podría elegir por ejemplo, no sé, un Taskmaster. También pueden usar con cualquier vehículo. Bueno, pero acá tienen que hacer esto. Van directo a señor, tienen que estar con señor vehículos aleatorios. Este mod lo tienen que abrir y después cerrar para que te aparezca acá en fuente. Van acá y pueden elegir cualquiera, pero acá para construir el camión monstruo tienen que spawnear atrás de este. Así tienen que hacerlo. O sea, ponerlo atrás perfectamente del otro que spawneaste. Ok. Tipo así. Entonces, lo primero que vas a hacer es agarrar la soldadora y vas a pegar estos camiones. Para que lo ponga más cerca. Ahí.
Entonces van a pegar estos camiones. Vas a pegar estos camiones. Así. Tipo así. Tienen que ponerlo bien. El camión que se me ha roto. O como tipo así. O sea, lo tienen que hacer de vuelta porque a mí se me rompió el maldito camión. Bueno, van a spanear este y este atrás. Tipo así. Ahí. Tiene que estar perfectísimo. Ahí. Entonces van a pegar estos camiones. A ver por acá. Ahí. Hasta que se peguen por completo. A ver. Listo. Ahí. Cuando queden así, pueden elegir. Este es el segundo paso. Van a ir a modo creativo y van a borrar esto. Tipo así. Van a borrar el techo y estas partes innecesarias. Ahí y ahí. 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 Y ahí. Bueno, van a tener que... para... Ahí. Ya y... Bueno. El tercer paso es romper el techo cuando estén así. Van a quitar esto, el techo. Que no nos servirá para nada. ¿Eh? What the fuck? No sé qué pasó, pero igual sigamos. Y por ejemplo, van a buscar un camión, por ejemplo. O usar un autobús. Que lo tienen que poner tipo ahí y después soldarlos. Tipo así. Bueno, pero yo prefiero usar camiones o vans. Y bueno, van a elegir el camión que quieran, el vehículo que quieran. Yo, por ejemplo, voy a usar este. El tercer paso es hacerlo girarlo así. Así está mejor. Lo van a poner así y rápidamente van a usar el soldador para pegarlo al camión. Una vez hecho esto, tiene que estar ahí. Y listo, acá tienen el tutorial cómo hacer un camión. Un
camión monstruo con el camión que quieran. Estos eran los pasos. ¿Cómo quedó mi camión? Déjenlo en los comentarios. Y así de rápido va. Y bueno, voy a usar este camión y voy a aplastar vehículos. Como el Bandit. Este de acá. Estos de acá. Van a poder hacer lo que quieran. Como el camión monstruo original, pero más. Duster. Van a poner los vehículos que quieran. El Diablo. El Llevar. Que este mejor lo dejo porque se ve increíble. Y por ejemplo voy a poner el Vanisher acá. Entonces van a ser escenas increíbles. Acá les voy a hacer un video. Acá le voy a pegar con una van. Van a elegir la que quieran o una cosa para pegarlo y ponerle la cámara funcional. A ver, cámara. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? What the fuck? What the fuck? Bueno, pero sigamos. Eso ni me importa. Así que pueden hacer con la selfie cámara. No, esta no, me equivoqué, chicos. Exit. Pero sí, lo estoy apretando. Cámara, van a ir a cámara funcional. Y la van a pegar en cualquier vehículo. Como por ejemplo, Tiki. Y Tiki. Bueno, y este va a ser el video. Activar, desactivar Bueno. Va a ver. Ahora por ejemplo, para. Voy a subirme al camión. Cambiar vista a ver cámara. Y van a hacer una toma increíble. Con su camión monstruo. Oh shit. Oh sí, aunque no los aplastó. Y bueno, a esto es increíble, ¿no? Aunque no quedaron tan destruidos, esto es una exageración. Bueno, otro lo que pueden hacer es como convertir a ver, ¿quieren que recree Jurassic Park? Bueno, así que vamos a tener que utilizar esta camioneta. Acá vamos a dejar los vehículos. Esta van, no.
Mejor me voy antes de que te aplaste el tiranosaurio. Ahí van a ir por acá. Volando. Sé que puedo volar. Vamos a rescatar este. Este video se llama Locuras en Teardón. Y tan grande que casi ni entra. Mejor me voy. Algo raro del mod del tiranosaurio es porque no es nada realista, porque a lo de que es Jurassic Park. Porque si es el dinosaurio de Jurassic Park, ¿por qué anda tan lento si alcanza 45 kilómetros por hora? Bueno, ¿dónde iniciamos la persecución? Vamos a iniciarla acá. O mejor dicho, otro más, que es su novia. ¿Qué? Bueno, inició. A ver, agarro la escopeta. Ah, hay un cargador frontal. ¿Por qué me voy? ¡Corre! No va más de los 20 kilómetros por hora. No alcanzo velocidad máxima. 20 kilómetros por hora. Cualquiera estoy diciendo porque lo saqué de un videíto. Pero ¿por qué se trabaron estos tontos? ¡Dale! ¡Ah! Galop. Ahí viene el galop de Temu. También tiene que ser rescatado este. ¿Dónde está? Ese desapareció. ¡Ay! ¡Qué atascado! Oh. Anda más rápido, en reversa. Te van a coger. Pucha. Bueno, ya está. Quiero, pucha. Clip Manipulator. ¿Qué le pasó a este? Ahí tiene. Grosso.
sobrevivir. Primor. Ahí voy. Bueno chicos, esto es todo. Me tengo que ir a la escuela. Adiós.